Дабыл, дабыл, тойгоптар алға. Ойыншық сақшылар. Балмұздақ сататын дүңгіршек. Дүңгіршегім қайда кетті? Тойгоптар, шұғыл шаруа. Дарлиннің дүңгіршегін ұрлап кетті. Соңғы рет оны қараңғы бұрышта көріпті. Ойыншықтар жоғалатын жерде. Тойгоптар, алға! Біз полицейміз. Дүңгіршегіңізге қатысты сұрақтарымыз бар еді. Қандай сұрақ? Ол жаңа ғана қолды болған Дарлиннің дүңгіршегіне қатты ұқсайды екен. Бұл дүңгіршек менікі. Міне, жейсіңдер ме? Керемет. Арау мойым жүзеге асты. Күлшенің қамырынан жасалған балмұздақ. Егер оны жейтін болса, қозғалтқыштар істен шығады. Барлық ойыншықтар жесі. Торидің менен басқа ойыншығы қалмасын. Тоқта, жеме. Неге? Балмұздаққа балық қосқан. Әдетте екеуін бірге жеме. Балмұздақ пен балықты бірге жеуге болмайды екен. Жемегенің дұрыс. Не? Рахмет. Білмей жеп қойғанымда ауыратын едім. Тойгоптарды алдай алмадым. Жәмел, сәлден соң басқа ойыншықтар ауырады. Басқаса. Дүңгіршегімнің астына суретім салынған. Қарап көріңдер. Саған тиесілі екенін біліп жүрсін деп, оны мен салдым. Қане, тексерейік. Қарап көрейік. Әй, не істеп жатырсыңдар? Бұл менің жеке меншігім. Мынау не? Е, мен салған сурет қой. Ұсталдық. Енді қалай құтыламыз? Маған беретін тиындарға мүлдем ұқсамайды. Бәлім нашарлап кетті. Аспиратор, ұста. Тапқан сияқтымын. Шымауырып жатыр. Рейнджер, сайын екеміз оны жемеу керектігін түсінді. Алайда ойыншықтар қамырды көп жеп қойыпты. Не? Бұл жерден тез кетейік. Қашыңдар! Тоқтаңдар! Ұрлық жасағандарың үшін және ойыншықтарды улағандарың үшін айыпталып тұтқындаласыңдар. Ұқтыңдар ма? Мені құрықтамайсыңдар. Атыспа ойнаймыз. Бөгет болма.
Мә саға. Ия, сенен аулақ жүрейін. Кеттік. Райса, қараңғы шақ қауіпті. Дұрыс. Ұмытып кете беремін. Ұрыларды жіберіп алсақ та, дүңгіршекті қайтардық. О, бәріңе рахмет. Балмұздақ жеген ойыншықтар қалай? Оларға дәрі бердім. Көп замай сауығып кетеді. Тойғаптар барын салды. Бұл істі де еңсерді. Енді тағы жоспарымды бұзатын болсаңдар. Екеуіңді қоқысқа лақтыра салам. Түсінікті ме? Орланған дөңгелектер. Тынаш. Қане, қане. Дөңгелектерім. Ұйқымыздан оянсақ, дөңгелектеріміз жоқ. Дабыл! Көліктердің дөңгелек ұрланды. Тойғаптар, алға! Олардың дөңгелектері жоқ. Роботқа айнала алмайды. Дәл солай, мен басқа бөлмелерді қарап келейін. Сен осы бөлмені бақыла. Жақсы, кірісейік. Дәни көмектес, залымдар бөлмені иеленіп алды. Қонжық дұрыс айтады, олар бізді басып алды. Дөңгелексіз оларды тоқтата алмаймыз. Енді қайттық. Мен тоқтатам. Тойғаптар, көмектесіңдер. Олар көмекке келмейді. Қонақ бөлмеде де дөңгелектер жоқ. Естідің бе? Алло, алло. Не боп қалды? Әй, сеньорина. Бұл кім? Мұндамын. Сеньорина, әдемі жүзің мен артыңа қара. Қане? Керуеттің үстіне, сұлу сеньорина, көмек қажет пе? Достарымның дөңгелек ұрланды, қозғала алмай қалды. Сен үшін, сеньорина, аспандағы айды алам. Рас па? Демек, маған көмектесесің бе? Онда кеттік. Қосылдым. Қораптан шығарғаныңа рахмет, сеньорина. Мен сымбатты итальяндық коп, полициямын. Бонжорно. Ал мен осындағы Дейзимін. Сәлем. Бұл Дэнни, залымдар шабуыл жасады. Көмек қажет. Қап. Ұрлықшы залымдар. Сеньорина, сені қорғайын. Сөз берем. Тойғаптардың дөңгелегін қайтарыңдар. Әйтпесе көресіңдер. Тойғаптар қозғалмайды. Сенің бізге шамаң жетпейді. Сендерге көмек керек сияқты. Ол сендерді кемес. Ұрлар, қайтарыңдар. Қайтар? Әйтпесе не, жылайсың ба? Солай ма? Әй, мұнауғам, тек серік көрейік, қане? Көрдім. Қимылдай алмайым. Әй, сен кімсің өзі? Мен бе? Мен итальяндық робот-трансформермін. Атым полиция. Мынау сенікі сияқты. Солай ма, сүйкімді сеньорина? Не? Оған да сеньорина деді. Жоқ, олар менің емес.
Меніке, маған бер. Артыңа қара. Керсек демес. Олмақты екен. Көресің, келесі жолы сені жеңем. Қымбатты сеньорина, мынау сенің дөңгелегің бе? Дәл өзі. Қалай білдің? Өткені ол ең әдемісі. Ақыры қалтыма келді мау. Рахмет. Дөңгелегімізді қайтарып, залымдарды қудың. Көмекке әрдайым әзірмін, Тойгоптар. Тойгоптар бұл шаруанда тындырды. Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасында аударылып дыбысталды. 2022 жыл. Ойынға әсте тоймаймыз, достарымыз қасында, еш нәрседен қорықпаймыз.